Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwenda mbaĩ ya Mokamba kũũngama na ũũmwe na kũtw'ĩĩka atongoi ungu wa kyama kya Wiper. Aineenea kũya Kangunda ya ũmĩlonĩ wa sua, Ngavana Wavinya nĩwaweta ũtongoi wa Kenya welekele kwĩ mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka, na ve vata mbaĩ ya Mokamba ndĩketĩkĩle kũvalaanĩka. Ũneeni wake ũiendany'a na wa mũnini wa Ngavana Francis Mwangangi, ũla wenda President Ruto aeke ũkenga ene nthĩ kwa kwongela mawatho nongi asakũwe ĩngĩ mwaka ũkĩte. Mboni Mũtĩsya na maũvoo asu. Aineena kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ na kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo Kangunda ũmĩlonĩ wa sua, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba yũngame na ũmwe, na ateti kwĩthĩwa na wendo mwingĩ na kũtana kũla nũvĩtĩa kenda kũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩva? Mbaĩ yaĩle ũngama yĩ kĩndũ kĩmwe. Nũndũ ũmũnthĩ Raila ona atevo, nũndũ ena MPs me aingĩ, ena senators, ena women rep, ona nĩona andũ make ona kavulĩnĩ mainengwa wĩa. Tĩvũthĩthya Kalonzo nĩkĩ? Nĩwĩsĩ, kwani ko tĩmenete? Nĩtĩmenete? Tũeke kwĩmena. Nũndũ kwĩka syĩndũ ingĩ nĩ kwĩmena. Ona kembwa wendete mũndũ ata, kembwa nde na mbaĩ nde nayo. Ona famĩlĩnĩ, mũndũ ũla ũtembethaw'a ena famĩlĩ, tyo ũkanaw'a, akewa syoka va, ũsyoke va mũsyĩ, tiw'o? Mwa tafadhali mbaitũ, tũkwatĩe His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wao. Aiweta vata wa ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ na atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba, o ta ũu nĩwamathuthya kũlika kyamanĩ kya Wiper. Harambee! Harambee! Na ĩngĩ aimũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wĩna wĩthĩanu kũtongoesya nthĩ ĩno ya Kenya. Vaa Masakũ tũikwenda mchanganyiko, na Ũkambanĩ hatutaki mchanganyiko. Ĩvinda ya ngũĩ nĩyĩkie ata? Na nĩmũtavya, asyo Kĩmaũ, asyo ngũũ maĩ kw'o. Mwavũa ngũĩ ĩvinda yĩĩ Mũkamba tĩthela. Nĩmũũngama na His Excellency Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nenda na ũla ũte na Kalonzo w'onthe enũke vamwe. Tĩtie kĩvĩla tĩ kyamanĩ kya kyaũ? Kya Wiper. Ũla ũkũkwata akwate. Ũla ũte ũkwata Kalonzo nũkũkwata ũsumbĩ. Ta ngavana wa Masakũ nĩngwenda ũtavya ĩ, nĩnengwa PSs syana na ministers syana. Nĩmũmbĩw'a mbĩw'ei. Nĩmwambĩw'a? Nĩmwambĩw'a mwa mbaitũ? Nĩmwambĩw'a? Tĩmbwa tĩineena na Kalonzo na ngũlũ kũũya, tĩsĩ ithyonthe tĩneena na wasya wĩva? Tĩneena na wasya ũmwe. Kalonzo nĩwe ũkĩte ta mũsumbĩ wa thanthatũ Kenya. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Mũikakengwe nĩ mũndũ. Na Kalonzo nĩwĩsĩ Ngai. Kalonzo nĩwĩsĩ kyaũ? Ngai. Na andũ ma Kenya nĩmesĩ ũsu ndesoma thĩnĩ. Na nde ĩtomo. Nĩtakwatĩanĩa. Ndeto ithi syakwatwa mbau nĩ mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ũla ĩngĩ nake waweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩendee na ũsesenga mwene nthĩ na kũmwatha maendeeo ĩvindanĩ ya mũthya, vate kwĩanĩsya maũndũ ala silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩyathana nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩna. Nimeona serikali kuu imetangaza elimu ya vyuo vikuu iwe ya bure. Lakini nasema ya kwamba mimi nikisimama nikiwa hapa, nasema hiyo ni siasa ya next year. Nasema hivyo kwa nini? Kwa nini tusiendelee na tukuwe na free primary education? Kwa nini tusikuwe na free junior secondary education? Kwa nini tusikuwe na free senior secondary education? Ndio twende kule tunaambiwa vyuo vikuu. Hiyo naona ni uongo, kwa sababu Bwana Ruto anajua wale watu wa chuo kikuu, hao ni watu lazima wakuwe na ID na wakuwe na voters card. Anasahau vile ameabduct vijana wetu. Vijana wetu wamekuwa abducted, wengine wamefungwa, wamefanyiwa mambo mabaya badala ya kuwasomesha. Sasa saa hii tunaona yeye anasema, saa hii sasa anataka kuwaadaa na kuwaambia ati vyuo vikuu, na kwa sababu anajua hao wanafunzi wanatoka kwa boma na kuna mama, kuna baba, anataka kutarget hao kwa sababu ya uchaguzi ujao. Hiyo tunaiona na tunasema tuanzie hapa chini tukienda juu. Badala ya kuanzia juu tukiteremka, hiyo hapana. Kuma Kangundo Meloni wa Sua, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.